enda ka penlatihnandu be, akap serayan si arah lebe, subuk pandita ntah guru agama, si maba Berita Si Meriah man dungna bangsanta. Belang taneh kenditndu isiarna, mentah si kerangen rimbun raya, sair mekap delengndu inangkihna. Mari ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Bapa, i bas penemanindu kami, seh kami ku rumahNdu si badia enda, guna ngikuti kebaktin Minggu i bas wari enda. Ertoto kami man serayanNdu Bapa, si menjadi imam i bas wari enda, berekenNdu gegeh, kengasupen, kesehaten, guna ngasup melayani i bas runggun si sigiling enda. Terlebih Bapa man pandita, berekenNdu kepentaren, gelah pentar i bas nehken kebenaran firmanNdu, gelah banci iangkai kami, iertiken kami perpulungen enda, gelah banci ka idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa, pasu-pasuNdu perdalanen kebaktin kami, pemenana, pertengahenna, seh ujungna, lit i bas mejuah-juah. Enda me Bapa, toto sembah kami, ertoto kami, erkelangken AnakNdu, Jesus Kristus, penebus dosa kami manusia. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Minggu enda igelari Minggu Zending, i ja kita nginget maka Jesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja si tetap pembarken Berita Si Meriah, erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e, muat bagin ras nerusken Berita Si Meriah e. Terlebih-lebih man kalak si langa tek, gelah ialokenna Jesus jadi Juru Selamatna. Perpulungen Tuhan, mari ras kam tedis kerina, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 448, siendeken kari ayat 1 bage pe si peduaken. Pujilah Tuhan si badia. Alu sora si megang, rende kupuji Tuhan, sora haleluya. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia nemani kita, seh rasa lalap. Amin. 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 E maka jagailah dirindu dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan, si enggo itebusiNa alu engkorbanken diriNa seh mate. Perbahanen 20 ayat 28. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 192 ayat 1. Kerina perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin man Tuhan. Perbahanen ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda. Alu nuruh AnakNa ku doni enda guna mabai berita keselamaten. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sabap enggo aloken kami berita keselamaten si ibabaNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate, mabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e, mari sipuji Tuhan, si enggo nuduhken keleng ate ras kemulianNa, erkelang-kelangken perberita si meriah, si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sabap igejapken kami keleng ate ras kemulianNdu arah perberita si meriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepana. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia si pengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina tinepaNdu. Mari sipenangkih tole puji-pujinta man Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 196 ayat 1. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man Anak. la ngasupen guna erberita. Ngidah belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda, mari tulihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta i bas ngayuken pendilo Dibata, guna meritaken Berita Si Meriah. Mari radu ras kita paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Mari sigejapken kinikotenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 362, ayat 1, 2 ras si peteluken. Asa bancina man bandu kerina perpulungen, mari ras kita tedis. Pedah Dibata si mpengasup kita guna erberita si meriah. Kata Dibata si mpengasup kita guna erberita si meriah. Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar, iberekenNa man banta kuasa arah KesahNa guna mpegegehi pusih peratenta. I bas kita enggo ipegegehi Dibata guna erberita, e maka mari sipuji Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 358, siendeken kari siulangi piga kali. Man bandu kerina perpulungen enggo banci kam kundul. Sendah enggo seh kita paksana ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Emkap ibuat i bas Jesaya 40 ayat 6 seh 9. Mari dage sidengkehken Pustaka Si Badianta, i jenda kari iogeken kami secara tunggal. Jesaya 40 ayat 6 seh 9 bagenda katana. Lit sora erlebuh nina, "Momokenlah." Ningku nungkunsa, "Kai si man momonken?" "Momokenlah maka kerina manusia desken dukut-dukut ngenca. Bagi rudang-rudang i mbalmbal, kiniulinna kentisik ngenca. Dukut-dukut kerah, rudang-rudang pe melus, adi isuruh Tuhan ku je angin rembus. Tuhu, jelma manusia desken dukut saja kap ngenca. Dukut-dukut ras rudang-rudang pe melus kap, tapi kata Dibatanta tahan rasa lalap. O Jerusalem, nangkihlah deleng si meganjang. Momoken berita si mehuli. O Sion, erlebuhlah alu sora megang. Momoken berita si mehuli. Momokenlah, ola mbiar. Momoken man kuta-kuta Juda, Dibatandu enggo reh." Terjeng jenda me pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si make kenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari dage sipersada ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan, sebab i bas paksa enda ipasu-pasu dingen ikawali Tuhan kami. Banci pe kami pulung i bas wari Minggu si badia enda muji ras mpemuliaken gelar Tuhan arah ende-enden puji-pujin kami. Dingen kentisik nari ate kami ngorati sada bagin i bas Kata Tuhan, Tuhan pe si ringan i bas tengah-tengah kami. Gelah katandu pe kari banci ialoken kami, ipakeken kami, idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Anakndu si pesehken katandu pe Tuhan dage tetap si makekenca, gelah arah kata si peseh terpuji ras termulia gelar Tuhan saja. Kami ertoto i bas gelar Anakndu Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Jending enda ibuat i bas Johanes 12 ayat 20 seh 26. Johanes 12 ayat 20 seh 26 iogeken kami secara tunggal man banta kerina. Johanes 12 ayat 20 seh 26 bagenda katana, "Piga-piga kalak Junani mesikel jumpa ras Jesus. I bas jelma si nterem si lawes ku Jerusalem guna ngikuti kebaktin i bas wari raya e, lit piga-piga kalak Junani. Ijumpaina Pilipus, ia i Betsaida daerah Galilea nari. Jenari nina, 'O Tuan, mesikel kal kami jumpa ras Jesus.' Idahi Pilipus si Andreas jenari iturikenna sura-sura kalak Junani e man bana. Kenca bage duana ia lawes ngatakenca man Jesus. Ngaloi Jesus man bana duana, 'Genduari enggo seh paksana, Aku, Anak Manusia, persuruhen Dibata ipermuliaken. Kukataken man bandu, si tuhuna, sengkep buah page labo reh buena, adi la kin isuanken dingen mate. Adi benih e isuanken dingen mate, melala me buahna. Kalak si ngkelengi geluhna si i doni enda, bene kap kegeluhenna e. Tapi kalak si nembeh atena geluhna i bas doni enda, kegeluhen si tuhu-tuhu dingen si rasa lalap tetap jadi sikerajangenna. Ise atena jadi persuruhenKu, ikutkennalah Aku, gelah persuruhenKu tetap ras Aku, amin i ja pe Aku ringan, janah persuruhenKu ipehaga BapangKu. Terjeng jenda pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Selamat wari Minggu man banta kerina. Ya, minggu enda sibengketi me ku bas Minggu Zending, alu temanta Jesus tetap ras persuruhenNa. Jesus tetap ras persuruhenNa. Adi sinehen arah tema enda ngatakenca maka situhuna i bas kegeluhenta, Jesus Dibata la pernah nadingken kita. E maka Minggu Zending enda si mbabai kita, uga kita banci mbaba dirinta, banci ndahiken dahin-dahin Tuhan alu mehuli. E maka adi ngerana kita i bas ndahiken sada-sada pendahin, si penting kal lebe lit i bas kalak si ndahiken dahin e, e me rasa cinta. Sebab adi la lit rasa cinta, melala kal kari alasenta guna jungut-jungut ndahikenca. Melala kal alasenta, "Ia aku la banci lah, aku bagenda lah, aku enggo melala si kulakoken," bage kira-kira. Bagi kuan-kuan kalak Karo rusur nina da kam ranting si gara ngen maka i kai kin gelarna ndai, isudukken nina me bage kira-kira. Kirandu kam kari gara kepe labo, bage kira-kira. E maka yang pertama harus ada itu adalah rasa cinta akan apa yang kita kerjakan. Jadi serayan Tuhan, jadi si erdahin Tuhan, jadi perpulungen Tuhan. Kalau kita tidak punya rasa cinta, latih. Jadi ngawan GBKP enda pe, adi la lit rasa cinta akan GBKP itu akan sulit sekali. E maka melala ngen kalak GBKP enda, gelarna ngenca kalak GBKP, tapi atena keleng kerna GBKP enda lo lit. Bage kira-kira. Melala kal dalihna, enda ka man galaren, enda ka man galaren, enda ka man galaren, jungut-jungut la erngadi-ngadi. Yang kita butuhkan itu adalah rasa cinta akan apa yang kita lakukan dan apa kita kerjakan. E maka lit sada kata bijak Cina nari, tapi enda labo bahasa Cina, ula kari kirandu ka bahasa Cina kubelasken me bage. Lit kata bijak Cina nari nina, "Cinta yang utama yaitu tidak mementingkan diri sendiri, sebab cinta adalah hidup bagi orang lain." Sebab cinta adalah hidup bagi orang lain. Ertina, pengorbanan diri tetap jadi nandangi kalak si ngena ateta. Jadi kalau kita bicara soal Minggu Zending ndai, erberita si meriah, me bage, nehken kabar baik, berita sukacita, itu adalah pengorbanan diri. Adi la lit pengorbanan diri, labo banci kita erberita. Lit nderbi sada ilustrasi oge kami nina lit sekalak perbapan ras pernanden ersada rusur arihna sepengole rusur ia duana. E maka bas sada wari sendalanen kalak enda ndai sigandengen tan. Kuakap andai Barus ras Beru Ginting, kuakap andai da kam bage sigandengen tan me ia. Lewat ia arah rel kereta api. E maka lewat ia arah rel kereta api ndai, sangkut nahe Beru Ginting ndai bas rel kereta api ndai. E maka lewat me, mentas me atena kereta api. Iagui la teragui, iagui, isampati la tersampati, enggo kerina kalak nderkuh. "Mari bulang, tadingken saja," nina. Lit sada kalimat si belasken bulang ndai, "Sampai mati iting aku tetap bersamamu," nina. Pelukna Beru Ginting ndai, mate ia ras. Da kam, apai kam si nggit mate man guna pasangenndu, ntah lenga pe kerah abu taneh, abu keburen enggo kam darami si deban, me bage. Rasa cinta. Minggu Zending enda mbabai kita ngidah, uga kita ngidah perberita si meriah banci seh ku tengah-tengah kutanta karena rasa cinta. Kalau hanya sekedar menjalankan perintah atasannya, kuakap labo kita banci jadi kalak si erkiniteken wari enda. Adi sinehen semboyan, adi kita kam si guru, me bage apai kam si guru, itehndu e sejarah, lit semboyan penjajah 3G nina me bage, gold, glory, dan gospel nina. Gold e uga ia ndarami kebayakan dari perdagangan. Glory e uga ia ndarami kebayakan dari memperluas daerah. E maka adi gospel ndai itu kan solusi terakhir. Erberita si meriah, majekken gereja, erbahan kalak jadi kalak Kristen, tapi itu bukan tujuan utama. Keri-kerin kelar dalan gol, keri-kerin la banci glory, masuk gospel gelasi dua ndai dat. Tapi mari kita lihat Zending, misionaris-misionaris yang diutus dari NZG ku tengah-tengah kutanta kalak Karo enda. Dia bekerja mati-matian, bahkan lebih dari apa yang diperintahkan atasannya. Dekam luar biasa, lit kalak si ndanai ia. Tapi lanai pe lit dana ndai dia terus erberita si meriah. Sehkenna berita si meriah, la terjeng ia erberita saja. Tapi adi sieteh kalak Karo enda mbarenda dekam mekengna kap nca megegeh, me bage kira-kira. Tapi reh Zending ndai ipelajarina uga muat ukur kalak Karo enda. Erlajar adat ia, erlajar ersampan ia, erlajar ertudung ia, babana ndeharana si lit ndeharana, bahkan ada beberapa yang si mate ia bas kutanta enda. Ajarina ngoge, ajarina si mehuli, si mehuli, belajar mereka kesehatan. E maka adi sinehen genduari riwayat GBKP enda, lit piga-piga tinading Zending, lit rumah sakit, lit rumah sekolah. Begitu besar perjuangannya untuk orang Karo, adi sinehen, kita lo kap sebaleng dingding pe ras ia, me bage kira-kira. Ya, adina lit kuan-kuan nai dakam diberu kalak Karo, la pe diberu kalak Karo kuakap pada zamannya, kita dakam telu ngenca inganta, di dapur, di sumur, di kasur, me bage kira-kira. Tapi reh Zending iajari, ikursusken diberuna suruhna ngajari, gelah diberu-diberu kalak Karo enda terlatih. Iajari ngoge, iajari bertata krama, dibawa berpendidikan. Seh maka penjajah pe merawa ia, tapi diteruskannya. Begitu perjuangan, adi sinehen kari lit piga-piga kuburen para misionaris bas tengah-tengah kutanta, apa yang bisa kita lakukan? I bas kai si enggo lakoken para pendahulu-pendahulunta, misionaris-misionaris genduari kita enggo jadi kalak si erkiniteken, kai dage ninta? Ngataken bujur saja nge, atau ngatakenca, "Ih, luar biasa kal Zending mbarenda," ninta, tapi tidak melakukan apa-apa. Mari mulai dari diri kita, adi sinehen ndai invokasionta nina, RPI e lit dua kata kuncina, jagai dirindu dingen njagai kerina kalak. Njagai diri. E maka RPI e dimulai dari njagai diri. Apai kam si rusur pakendu kuan-kuan arah kuta kami a nina, "Cakap kue begiken, aku ulanen," nina. "Cakap kue begiken, aku ulanen," nina. Lit anakna dakam, "Cakap kue begiken tongan, aku ulanen," nina. Ise rusur ngerana bage? Robah kam, bage ate kami ngatakenca. Ertina RPI e dimulai dari menjaga diri. Engkai maka perlu sijaga dirinta? Karena adi Rasul Paulus ngatakenca, sura-sura dagingta engkuasai kita. Harus sijaga dirinta. Enggo me lit hubungan pribadinta ras Tuhan. Sijagai keluarganta, ula kari khotbah kita ku ja, erkhotbah kita ku je, anakta pe kepe lo terkepkep kita. Njagai diri, bage pe njagai kalak si deban. Kalak si enggo erkiniteken, e maka PI e dimulai dari dalam. Ula kari siakap adi er-PI terpaksa ndarat, ise ka man PI-n, ise ka langa lit gerejana, ise ka langa lit agamana, tidak. Er-PI e dimulai dari diri kita, dimulai dari tengah-tengah keluarga kita. Ula timai kalak ngajarken anakndu, kamlah ngajarken anakndu. Itu PI yang pertama. Kepkep dirinta, enda dame perintah Rasul Paulus man perpulungen, man pertua-pertua i bas kalimat perpisahenna me bage. O kam pertua, e maka kita si enggo terpilih jadi serayan Tuhan, pertua, diaken, adi gelgel kam pemabuk, ulanai pemabuk, ula kari lalap katakenndu. Cakap kue begiken, aku ulanen nindu, jagai diri. Jagai keluarganta. Adi kita pengurus Moria, pengurus Mamre, pengurus kategorial, pelayan KKR. Kita usihen, ula kari kita si erdahin, tapi kita pe la jadi usihen, jagai diri. Ula kari ngajari anak sekolah minggu kam da kam, sangana kam khotbah begiken anak-anak e aku, tendu, main HP ia merawa kam, la kam sadar kepe kam pe bage tupung la kam khotbah e, bage kira-kira. Jagai diri, er-PI. E maka PI e lo terjeng kita ngeranai ku darat, dirinta lebe sijaga. Jagai dirindu, dingen jagai perpulungen Tuhan. Er-PI la gampang, harus ada perubahan. Ula gelgel je gendang te, bage kira-kira. Gelgel je endek te. Uga kita mulaisa. E maka adi sioge ndai bas ogenta Jesaya 40 ayat 6 seh 5, ermomolah nina, kai si man momonken? Kegeluhen manusia enda nina ndai la ndekah, la tetap, rudang-rudang melus, lesap. Manusia pe bene pepagin. Ibarat katana da kam, rupa mejile la banci baba mate, bage kira-kira. Gia mbarenda apai kam jenda mbarenda bunga desa, genduari ntah lanai ka bo kam bunga desana, me bage kira-kira. Rupa mejile la terbaba mate. Ula pagi kenca kita mate, kai si tadingken? Gajah mati meninggalkan gading, nina me bage kira-kira. Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan nama, nama kai, me bage kira-kira. Ih, enda mbarenda la kin mbarenda sanga nggeluhna, enda lalap si nangkoi dahinna ndai ning kalak. Da kam, piah mate kita pagi tersinget. Sementara, e maka momokenlah kiniulin Tuhan. Kai si tetap nina ndai? Berita, kata Dibata ngenca tetap nggeluh enda. E maka apapun yang kita cari, apapun yang kita kejar hari ini, semua akan kita tinggalkan. Satu-satunya yang tetap, e hanya kata Dibata. Uga banci kata Dibata e nggeluh ras kita. Ula kari taren ngayak-ngayaki si man tadingenken, lupa ndarami si man baban. Nggeluh bas doni enda kentisik, ngenca, kentisik ngenca. La ndekah, sengkemirep mata banci ubahken Tuhan kerina. Tapi kata Dibata tetap rasa lalap. Kai akapndu si la berobah? Nai, ngasa genduari, kata Dibata e, adi pakekenndu nai nari seh ngasa genduari, dia tetap sama di setiap zaman. Dia menjawab segala pertanyaan. Dia menjawab segala pergumulan. Mode baju berganti, mode rambut berganti. Tapi kata Dibata tetap rasa lalap. Gegeh kata Dibata. Maka enggo ka me perlu sisik-siki kal bas kegeluhenta. Sedekah enda kita kai nge si utamaken i bas kegeluhenta, apa yang kita cari? Bagi lagu anak sekolah minggu me bage nina, "Apa yang engkau cari?" nina, "Uang, uang, uang," nina. Lalap uang. Lalap uang, lesap nge pagi. Labo pagi ibabandu sitik pe. Semua akan ditinggalkan. E maka, apa, siapa yang Tuhan cari? Aku, aku, aku. Minggu Zending enda mbabai kita tidak hanya sekedar menjadi pendengar yang baik, tapi banci jadi perberita. Tidak hanya sekedar datang PJJ, datang PA, datang kebaktian Minggu. Tapi i bas kerehenta e, mbaba perubahen i bas dirinta jadi berita man kalak si deban. Dimulai dari tengah-tengah keluarga. Salah kataken salah, dua ngenca gendangna nina Matius, adi ue kataken ue, adi lang kataken lang, lebih arah si e asalna i bas si jakat nari. Momokenlah, nggeluhlah. Tidak hanya sekedar datang, tapi punya peran penting. Lanai pagi mesera siakap ise erpei adi la dagingndu. Modalna la gia, bage kira-kira. Lanai ka kari ninta aku pe man modalen, ninta me bage kira-kira. E maka adi sineken arah bahan khotbahta, Johanes 12 ayat 20 seh 26, enda ndai iturikenna kerna kalak Junani si atena njumpai Jesus. Adi sineken enda, ternyata tidak hanya orang Jahudi yang mencari Jesus, kalak Junani pe ndarami Jesus. Ertina, maka kepeken enggo reh buena kalak si mbegiken Berita Si Meriah. Adi sineken bahan PJJ-nta minggu si lepas da kam bage, e me ipilih Dibata tole kalak si erberita si meriah. Dua-dua ibahanna sada kuta nina. E maka reh buena kepe kalak Junani pe reh ia ndahi Jesus nina. Tapi adi sinehen ndai, jumpai Jesus ndai, labo ikatakenna mari reh kam. Tapi lit ndai si belaskenna, maka waktuku, enggo seh me paksana Anak Manusia, persuruhen Dibata ipermuliaken. Artinya kalak Junani enda ngaloken keselamaten setelah Jesus melakukan tugasnya. E maka ikatakenna ndai sengkebuah biji page, adi la ia mate lebe, maka la lit page-page selanjutna. Tapi adi enggo mate ia, lit turah berikutnya. Bagi lagu Kitab Ende-enden 68, adi la kami silap, dahinndu si mbelin Tuhan, kerajang kami pe nina. Bagi benih pagi me kepe mate, e maka turah. E maka ikataken Jesus i situhuna i jenda, reh teremna pagi kalak si erkiniteken, reh buena pagi kalak si nandai Dibata. Ketika apa yang ditanamkan Jesus hari ini berbuah dari kita, e maka sengkep buah benih si mate ndai, mpeturah benih-benih berikutnya. Siapa itu? Kita si erkiniteken. E maka ikatakenna ndai, kalak si erbuah, kalak si la engkelengi dirina. Kalak si keleng atena dirina, kebenen kap ia nina. Kai maksudna enda? Kita da kam megati mbiar la erteman, mbiar pandang kalak, mbiar nadingken kenyamanen, me bage pandita, pertua, diaken, me bage kira-kira. E mbiar keleng kal ateta dirinta, seh maka lupa kita tanggung jawabta. Si la pas pe bage mbiar. Adi Pendeta Sinar ndai ngatakenca karena posisi, karena keuntungan, dan takut tidak punya teman. La lit temanta kari, e maka begem, begem, e maka kai nina Jesus, kalak si engkelengi dirina, kebenen me ia. Tapi kalak si keleng atena Dibata idatkenna kegeluhen. E maka erberita si meriah kita tidak bicara soal kenyamanan. Bahan PJJ-nta katakenna, "Kuutus kam bagi biri-biri ku tengah-tengah serigala." Uga kita banci mbaba dirinta. Lanai terjeng dirinta, kesenangenta, kenyamanenta, keriahenta. Tapi harus ada yang kita korbankan, waktu kita, kesempatan kita, keluarga kita, bahkan sering sekali guna banci mpeseh Berita Si Meriah, ada hal-hal yang harus kita tinggalkan, kesenangenta. Bagi kata kami ndai, kita si misalna meriah rusur siakap erjudi da kam, adi enggo ka kita jadi perberita si meriah, terlepas apakah kita serayan Tuhan ntah lang, tapi adi kita enggo jadi perberita si meriah, harus itadingken, e me da kam kesenangen diri e. Tapi harus itadingken. E maka ayat selanjutna ndai ikatakenna, "Ise atena jadi persuruhenKu, ikutkennalah Aku. Gelah persuruhenKu tetap ras Aku, amin i ja pa pe Aku ringan, janah persuruhenKu ipehaga BapangKu." La terjeng ngatakenca nggit, tapi ikutkenlah. E maka si jadi usihenta e Jesus. E si jadi usihenta. E maka i bas Minggu Zending enda ibabai kita mulihken rukur. Kai si enggo ibahan misionaris si arah lebe, kai si enggo ibahan Jesus? Jesus enggo mate man banta guna kita. Kai si enggo silakoken? Melala denga kal kebiarenta mungkin. Tapi temanta wari enda ngatakenca, Jesus tetap ras persuruhenNa. Orang yang mau bekerja tidak akan pernah ditinggalkan Tuhan. Orang yang mau bekerja tidak akan pernah dipermalukan Tuhan. E maka Tuhan yang utus, Tuhan yang urus. Ula baba gajut-gajut nina. Bas kitab Lukas me bage, ula baba gajut-gajutndu, ula baba dompetndu. Enggo ipersiapken Tuhan kerinana. Tuhan si nuruhsa, adi lit denga kebiarenta mbiar kita la erteman, ribuan teman akan didatangkan Tuhan ketika kita berjalan di jalannya Tuhan. E maka, mari sirenungken kai peranta sedekah enda bas tengah-tengah kegeluhenta. Zending si la kalak Karo nggit mengubah, maba pembaharuan bas tengah-tengah kutanta, bas tengah-tengah daerahta, bas tengah-tengah gerejanta. Kita yang empunya apa yang sudah kita lakukan. Ula kari kalak nggit mate man banta, kita kai pe lang, bage. Terakhir enda da kam lit viral sekalak diberu si bunuh rondongna, ope denga ia mate ndai da kam lit sada statusna bas TikTok kuidah da kam nina bagenda, "Ceweknya berusaha mati-matian untuk menjaga perasaan cowoknya," nina, "Cowoknya berusaha mematikan ceweknya," nina. E maka diberu ndai berusaha mati-matian njaga perasaan dilaki ndai, dilaki ndai berusaha mematikan diberu ndai, bage kira-kira. Lalah kita pe kari dungna bage nge, ngerana kita rusur soal Berita Si Meriah. Orang lain mampu mati untuk kita, tapi kita bahkan nehken berita saja pe la kita ngasup. Mate-mate mbur ninta rusur me bage. Mate-mate je. E maka kita ka erberita, ninta Berita Si Meriah, tapi berita si la meriah si turiken kita. I GBKP enda ntah kai nge deba, i gereja enda ntah kai nge deba, i. Mari mulai kita berpikir, sikapkenlah, erberitalah. La perlu kam mbiar. Adi si mehuli beritakenndu, Dibata ras kam. Adi keleng atendu kegeluhenndu, kam kebenen kegeluhen. Tapi adi keleng atendu Dibata, lebih asa si e enggo ipersikapken Tuhan man banta kerina. E maka bagem erlajar kita arah kai si enggo ilakoken misionaris-misionaris si arah lebenta, kalau tidak bisa melakukan sama persis, kalau tidak bisa melakukan lebih, sedikit saja yang kita lakukan, e pe kari enggo mbereken buah si mehuli. Mate lebe benih, maka turah benih-benih si deban. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, sebab igejapken kami lias ras perkuah ateNdu nemani kami bas paksa enda. I bas minggu jending enda ibabai kami, uga kami ngasup erberita si meriah ku sekelewet kami, gelah alu bage berita si enggo ialoken kami, banci pe kami nerusken tongkat estafet enda alu mehuli, seh maka reh belangna berita si meriah, reh teremna kalak si tek, dingen bage pe kari reh teremna kalak si atan ikut ku bas keselamaten si enggo isikapken Tuhan. Pengasup Tuhan kami, temani Tuhan kami tetap, gelah malem ate kami i bas ngaloken pendilo Tuhan i bas kegeluhen kami. Kami ertoto i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen, mari dage radu ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahenta si mehulina, si jadi tanda pengataken bujurta man Tuhan, sebab Ia mehuli ras melias man banta. Kata Dibata si jadi bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, siendeken kari ayat si pemena ras secukupna. I bas kerina dampar. dage ertoto kita kerna persembahen ras sapaatta, ertoto kita. Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, sebab igejapken kami kerina kegeluhen kami pelin-pelin bekas pemere Tuhan. Sehat mejuah-juah kami, bage pe banci kami tetap ndalanken si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Bage pe i bas paksa enda ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami, Tuhan dage si masu-masusa, gelah persembahen pengataken bujur enda pe banci ipakeken kami guna kiniulin, perdalanen, pelayanen bas tengah-tengah peken anggur Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna kerina ngawani perpulungen belang-belang GBKP enda, gelah ngasup erberita si meriah, nerusken dahin si enggo iterusken kerina misionaris-misionaris si arah lebe kami. Bage pe banci tetap kami setia, mbenaken i bas jabu-jabu kami nari, i bas diri kami. Bage pe banci tetap kami njaga diri kami pribadi lepas pribadi, gelah banci tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami kerna serayan Tuhan si enggo ipilih guna nehken berita si meriah. Subuk pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe kerina si erdahin pengurus-pengurus kategorial, gelah banci pe ndahiken dahinna i bas bidang-bidangna, i bas daerah-daerah pelayanenna, bagi si enggo iaturken, gelah kerina banci ndalanken kiniraturen alu mehuli, bage pe nehken berita-berita si meriah, berita-berita si mehuli ku belang-belang GBKP enda, tambah-tambah kalak si erkiniteken, tambah-tambah pe kalak si ngendesken dirina kempak Tuhan. Bagem kerinana kegeluhen kami, iendesken kami ku bas tan kekelengen Tuhan, rikut ras kerina dahin-dahin pelayanan si ilakoken kami, gelah banci pe tetap ilakoken kami alu ermeriah ukur, dingen malem ate kami i bas pembabai Tuhan kegeluhen kami. Kami ertoto i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen, mari dage radu ras kita kerina tedis. Turang ras senina, idilo Jesus kam guna jadi saksi man temanndu manusia. Kuga dage nindu ngaloken pendilo Dibata? Erpadan kami, o Tuhan, iayuken kami pendilondu, iberitaken kami keleng atendu ku sekelewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Mari sipepaguhi perpadanenta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 381, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Sura-sura Yesus bangku ersinar asal tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinar asal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar asal terang, ku tetap ersinar asal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Pehaga turang senina si sampah-sampahten. Ersinar asal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar asal terang, ku tetap ersinar asal. Mari dage radu ras kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemilah salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percubana, tapi olangilah kami dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari dage ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu Bapa, i bas penemanindu, pasu-pasundu, maka perdalanen kebaktin kami enggo erdalan alu mehuli, mulia ras badia. Kentisik nari Bapa, sirang mulih kami i bas rumahndu si badia enda, tetap kawalindu kami, temanindu kami, seh kami ku rumah, lit i bas mejuah-juah, jumpa ras keluarga. Enda me Bapa toto sembah kami, ertoto kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, penebus dosa kami manusia. Amin.